Minister un biaha mas ta reconfirma cu e no tin respet pa e comunidad aki, e no tin respet pa pueblo y ademas e no tin respet tampoco pa e gremionan comercial cu di nan banda ta sumamente preocupa cu e situacion na nos pais. Manera cu nos a bin ta bisa hopi dia caba, nos como miembro di Parlamento, fraccion di avp ta hopi preocupa pa e hecho di e manera cu e gobierno aki ta andando cu e situacion na nos pais. Desde e prome dia nos a bisa cu nos no ta di acuerdo cu e forma cu gobierno a dicidi cu e ta tuma un decision cu Hulanda, e ta firma un landspakket y awor aki nan un lista di medida ta wordo introduci y na momento cu comunidad poco poco ta wordo informa, no solamente por ehempel door di nos partido cu a organisa siman pasa un sesion special ariba locual cu ta e BTW cu lo bay wordo introduci, cu ta un impuesto nobo cu lo bay reemplasa e BBO, BAZV y BAVP. Nos ta wak cu gremionan comercial tambe ta tuma iniciativa di sali y informa e pueblo di kico ta spera e pueblo y kico ta spera e cartera di e pueblo. Y nos ta ta di aplaudi cu e informacion aki ta wordo comparti pasobra di banda di gobierno mes ta manera cu nan ke sconde y nan ke wanta un banda, nan ke tapa tur loke cu nan ta bay bin cune pa locual cu ta medida pa e cartera di comunidad, mas aun di locual cu tin caba. Realidad ta cu ayera nos tabata den un conferencia di prensa cu minister ta yama, asina e yama nos Camara di Comercio of e gremionan comercial, compara nan cu un partido politico. Anto esey mi ta kere ta sumamente preocupante ora cu nos realisa cu comunidad di Aruba y pueblo y tur e gremionan y e sindicatonan cu nan derecho di sali akifo y papia cosnan y informa comunidad y sali na defensa dje pueblo aki y di esunnan cu nan ta representa, minister sin ningun berguensa ta sali y considera nan of yama nan pa partidonan politico y bisa tambe cu nan no tin informacion manera debe ser. E realidad ta cu e minister mes no tin informacion manera debe ser ainda pa informa comunidad kico e ta bay haci. E mes no sa con pa maneha un pais, e mes no por dicidi ainda ariba un porcentahe di un posibel BTW cu lo kier introduci, paso ainda nan ta bezig ta bereken ta kico si por y kico no por. Un inflacion y prijsnan di producto cu ta subi diariamente cu pueblo ta wak cuanto impacto y efecto Esaki tin riba su cartera y ainda anan ta bezig den oficina di minister ta purba bereken kico si nan por bay bin cune y kico nan no por bay bin cune. 18% ta locual cu nan a propone pa pone riba productonan como impuesto na momento cu e producto wordo importa na frontera na entrada e lo haya 18% pa cuminsa. Ya nos ta wak cu tin 18 poni caba riba productonan den supermercado na e momento aki. Locual cu ta spera comunidad. E no kier bisa nan cu ta un medida atrobe den nomber di Landspakket cu fraccion di avp a bin ta bisa hopi biaha caba, nos no ta di acuerdo n'e forma cu nan a negosha cu Hulanda y nos no ta di acuerdo cu e Landspakket y nos no ta di acuerdo cu e coho manera cu e ta. En todo caso nos ta hopi preocupa Ku e insinuashonnan di un minister, manera ku e ta hasiel i manera ku e ta tresel dilanti, e situashonnan ta keda preokupante, pero tambe awe mainta, aki un mei ora nos ta bai tin un reunion un biaha mas riba lokual ku ta e normering topinkomen ku tambe ta un lei unda ku nan kier pone un plafon pa e salarionan di lokual ku ta e kompanianan estatal i entre nan nos ta bai tin Centrale Bank i ata seka nos awe mainta den un reunion será ku atrobe un biaha mas lo bin kompartí nan preokupashonnan. Manera ku nos por wak, gobièrnu un biaha mas a bai disidí su riba su mes kiko e ta hasi òf kiko e ta kere ke por hasi ku e pais aki i pueblo ta wantando tur e konsekuensianan i ta bai bin mas konsekuensia. Pero, lokual sí mi ke rekordá e minister, ku djabièrnè ka pasa nos a manda un kantidat di serie di pregunta i nos kier, nos ta spera ku mas pronto posibel pueblo haya un kontesta ku si ta asina ku bo ta disidí ku bo ta bai firma ku Hulanda i bo ta bai bin ku tantu medida riba lomba di pueblo i abo ta bezig ta enjoy bo bida i ta hasi desasí ku plaka di pueblo. Bin responsabilisá bo mes kiko bo ta bezig kuné. Dus mi ta rekordá e minister ku nos a manda e serie di preguntanan aki djabièrnè i pueblo ta pendiente pa e kontestashon ariba esakinan. En todo kaso ta nos deber komo partido polítiko, ta e deber di gremionan, ta deber di sindikatonan, ta deber di pueblo un pa e otro informá. Kiko nan sa y kiko ta pasando na e pais aki. Nos mester informa comunidad cu tin un BTW na caminda, cu gobierno no sa kiko ta bezig cu e forma cu ta tratando cu e BTW aki, cu introduccion di BTW aki, y no a betrek hendenan cu tin mester profesional nan banda di dje pa conseha ariba esaki. Mil biaha nos por a papia di un simplificacion di forma di impuesto, cu nos por a bisa nos ta bay hasi un solo heffing in plaats di tin tanto heffing, ban cuminsa gradualmente den cambio di impuesto, pero no e forma aki cu nan ta kere, cu nan a hisa benta e propuesta cu Hulanda, Hulanda pone esaki nan tur como condicion y awe nan no sa con pa cumpli cu ne y pueblo tin cu paga a costo di e mal decision cu e gobierno aki ta tumando.